Labis kan nakuyumanan panagtuturo nga agsapa. Imbag nga agsapa kada kakapsat. Sabi ko may tiapo mati aywan na kada tayo tunggal may isa kada kayo ay ti ana nga banda iti anyo set kayo. Dili nga tiyempo. Ada rin ti tarakan nga rito. In my diti balay 3 weeks ago last month. And ni kahit namutan dito, madi namutan tag subli, ni post dito yung sinutakin bagi, katawan mo ti mangi claim yung gana data. It's a husky or Alaskan Malamute. Ngam playful mat naayayam pa man dito. Kasto agilad-ilad, playful, kaya na dagi bingko. And yamanan lang ta naikat man di saksakit na ti bakrang na nga nag-infection iti bakrang na isong ada di purple iti purple di side na tapin pinmutok di sugat na ito ta we're looking di aso nga di na-remind ako iti may isang sitwasyon di Bible where that iti concern ni prophet nga Isaiah. Dati concern na concerning dagiti propeta iti Dios. Concern na dagiti adipan iti apo nga iniaban nang agserbi iti sangwanan iti Dios. Yet no kitaan tayo, it was written in Isaiah chapter 56 verse 10. Kunana kini dagiti iniaban ni Dios. His watchmen are blind, they are all ignorant, they are all dumb dogs, they cannot bark, sleeping, lying down, loving to slumber. So dito pangkitan tayo nga dakkel nga disappointment ni Apo Diyos ngayon danon ni Isaiah kung nagdita tao. Kuna na da kayo nga di pa ni Diyos. Da kayo nga pinili ti Diyos. Ape nga nagbalin kayo nga bulag. Ape nga nagbalin kayo nga ignorante, sinmadot kayo nagadal. Nagbalin kayo nga umal nga aso. Hakay mo tan makataol. Agalaw tayo ti aso tapno adat yag bantay ti balay. Agalaw tayo ti aso tapno aywanan na rin ti pamilya tayo. Apo ti dismaya tayo, kananya ti sirbina, iti nagdakadakadakal nga aso, no hanmat nga agtawol, hapeng agkagat nga no sino mat katapan na lang susugutan. Kasla nagbalinan laanan nga ararti. Dahito tinapasamak dagiti anak iti Diyos dagiti propeta na. Nayaban iti Diyos dagito itapno agtawol da iti kinagpaiso iti Diyos. Nam nagbalinda nga bulag, nagbalinda nga nang nagbalinda nga umal iti sangwanan iti Diyos. Dahil iti may nga nadagsun iti dating nga ministry. I understand nga one of the reason nga handa nga kayat iti dating nga ministry dagiti kakadua nga workers ket kapusta ambunon da kay iti tao. Makita imot no kasat mo ti panangambun iti tao. Nagadudag iti salusod iti tao. And if you are not ready, kababain. No hamo masumbatan, kababain. Tinarigat pa nga may isa, ket daytoy. No sumbatan matisuda, explain mo ti side mo. Kuna na defensive ka, kuna na unteachable ka, nalastok ka nga masuruhan, makas lang ay suda tinalalaing no siya. Dahil iti may isa nga makita tayo nga when it comes, iti panangi takder ti truth. All that matters ket iti Dios. We sometimes ti panpanunutan tayo kat iti ibagay ti tao. I was reading iti may isa nga quotation kunana. Apay niya ti rason nga apan mo bisbisinan iti appreciation iti nagadunga tao. Amo kading amo kanong batay ka tat lipatan da kamot lang iti tao. Kay kahit nakatata, no bigat. No natay ka, manulang aldaw tinapalabas, weeks lang tinapalabas, handa ka nga mamuti tao. Talikodan da ka. Oh, di manu nga taon, nga inurunong mo nga, birbiro kan ti palakpak ti tao, iti manulang aldaw, kan weeks, nalipatan na kan ti tao, sabay pa iso diay.
Dagi celebrity nga natay mo tan, awanan, nga pag-istoryante tao, nalpason, timpuda. So, kung nanapi man, ngaron, anya iti rason nga apan mo bisbisinan, apan mo oklungan, kan tartaragagayon nga, palakpakan kan alaam tila payag da, dagiti nga tao, nga later on, lipatan da kamot lang. May maitlaan nga itakder mo ti kinagpaiso, gapusta dati maysa nga manghan nga manglipat amin nga panangitakder mo. And that is ni Apo Diyos. That's why we bark agtaul tayo nga napudno para iti master tayo. That's why agbalin tayo nga napudno matalak. Agbalin nga nagagat nga kadan. Agbalin nga hanga bulag nga agtatatatatal na. Dito ti kay ti tao ti Christian sa ta. Hanggang agsasasao and you are a good Christian. Han mo nga ibagbagay ti maditi wrong doctrine ti dumata in the name of respect. Uray no mistake, respeto umlatan. Agtatatatatal na. A faithful dog iti apo for the first time na mention na iarig iti anak ti apo iti aso. Ngam inaway nga kunatay manan a challenge and a warning. Ta usually uri di Galatian. Kung na apo Diyos dagiti aso referring to the false teacher. Now, dagiti aso iti Diyos referring ka dagiti prophet iti Diyos who are negligent. Inarig na apo dagiti adi pa ng kasla nga aso. Nga ada iti misyon kan mandato da. Kasla ragi canine dogs nga susarin da data. Nga ada iti misyon da. Agbalintay kuma nga matalak. Na mutay nga mistake, itakder tayo, ilaban tayo, hantay nga agbaling nga umal iti panawan tayo. Ano da duma, in the name of respect, you just keep quiet. In the name of peace, tapnuhan ka magulgulo, agtatatatal na. I also understand that in the barking, iti truth iti sa tiapo. Di lang tamasapul careful mat nga ada iti ko natin nga, ada yung civility. Haan nga gapus nga ada kanyang bi truth. Kasla kalad duldug nga bulldozer nga atalam iti kinumpon nga hanggang careful iti ka. Dohante nga ma-please amin. Ada iti daduma uray no careful ka nga nagsaw misunderstood alata. Na matis hanggang kasla di may sa nga haan nga nasirib iti panang confront mo. No daduma kat atal na lang nga atal nga kunamla iso na tagpaiso. Kunamla nga iso na lang iti pudpudno. Well, adudag iti pudpudno mat nga aripan iti Diyos. Adadag iti matalak. Namdi lang hanga na ituding kanyada nga mangagtayo isuda iti casting nga social media. Tidaduma nayabanda nga madidat ti agtaul. Isu ti karit ito kuma nga kararagan tayo dag iti sumarsaruno. Nagbaling nga nasirip ti panagtaul. Nagbaling nga naturod nga agtaul dag iti sumarsaruno nga aripan iti Diyos. A blessed morning kada kayo kakalyan. And niapulis ti mga karit kada tayo nga itaul tayo ti Ibanghilyo. Itaul tayo da iti nga minsay nga makaisalakan ti karawat ti tao. Manipod iti panaka dusa da iti impyerno. God bless you.